pante. Mo gba odun paru uru. O mi kan ya bi. O nya ya nu manya. Iko ke ko ne ra ya. Ko cho ya ni aburi. Ko du ni amo wa. O mi no si ri ni ni. Ko bu la la go wa na. Ko le no gba do ti lo. Ko bu la la we me ti lo. Ko le ke no wa ni ni ya ka ti. Oh,